Chicas, ¿izquierda o derecha? ¿Quién va a elegir? Izquierda. Eligen ustedes. Bueno, sale. ¿Cómo quieren arrancar? ¿Así como estamos? Sí, así. Dale. Che, ¿tienen pecheras ustedes? Sí, ahí la fueron a buscar. Bárbaro, buen partido. Buen partido. ¿Todo bien? Más cerradita. Más para acá, Flor. Para la izquierda. Ay, pensé que no estaba grabando. Sí. Sí, dale. Dale, Martu. Recién me habían dado unas, las dejé en la caja, viste, de cartón. Ay, ¿quién me las había dado? Sí, sí, ahora. El profe me las dio. El chico de Todo Fulbi creo que era. Vamos acá. Pato. Patico, sigo acá, ¿vale? ¿Alguna quiere hacer el cambio? ¿Alguna quiere salir? Vuelve si querés. Alguien que se meta. Puede ser que algún jugada que pueda pasar, ahí, más fácil. Es el silbato y es dos toques, ¿eh? Para el otro lado ahora, cuando hace el primer toque, le quedan el otro pie. Son dos toques la misma jugadora. Claro, porque cuando hace el toque, le toca la otra. Directo ahí. que no me. pase, Ana. Vamos, el arco. ¿Te acuerdas? ¿Te acuerdas? Siga, siga, sí, sí, siga. Bien, mira. Sí, Flor. Pará, pará, Nuri. Sí, Flor, Flor. Ahí, volvé al arco. Bien, Nuri. Bien, bien, bien. Mira, mira. La marca, dense vuelta, ¿eh? Todos miramos la marca. El área es tuya. Arquera, de acá directo. Está bien, no hay. Que va, la gorda. Era muy buena, Nuria, perdón. Bien, bien probado, bien probado, Ro. Bien, bien probado, Ana, bien probado. Dense vuelta a la marca. Al medio, una al medio. Bien, bien probado, bien probado, Ro. Arco va de vuelta. Vale, arquera. Nada, nada, nada. chiquín, eh, chiquín. This is not a problem. This is not a problem. It's mine. It's mine. It's not a problem.